Esaki semper ta bon. Oyente bon tardi, bon bini serka nos, nos deskulpa di un ta un tiki lat, bo mes sa awe mainta maya e notifikashon ku pa mi pasa e programa, pero normal ta Renny, Renny un pronto rekuperashon, pasobra Renny ta Tin kibrante salú awe, dus maña mi hopi purá ku mi ta tin kore kore, bo mes sa mi ta tin mi kona e hasi. Pero ya, ta nada, nos ta kompartí tòg un ratu ku nos oyentenan. Nos oyentenan tur di Special Olympics, un bon un bon tardi nos lidernan, bosnan mes sa zeta tòp pasobra ta bosnan ta hendenan pa nos hendenan speshal. Tur nos oyentenan tambe ku hasi aña awe un felisitashon ta bai di parti Mi Deporte 94.7, tambe esnan ka kome kaba laga nos bisa ta bon probecho esnan ku ta kome bon apetit i tambe esnan ku esnan ku komo si bisa ta di fiesta awe tambe un felisitashon. Shonnan. Na e momento aki bo sa na Boneiru ku e deportenan ta pará ketu. Ayera mes mi tabata den kontakto ku un mucha hòmber ku mi a duna lès ku tabata ku ta Aris den e parti di beisbòl, Little League ku beisbòl. Aki el a konta mi a di ku mi, Rey, nos tin ku traha un dia pa bo bini den programa. Mi di kuné okey. Antonse mi ta. Ta un mucha homber cu semper mi a goza pasobra e ta e ta traha duru pa nos muchanan anto esey mi ta haya masha masha bon mes ayera mes mi a mira su e hende cu laga nos bisa su grupo nan ta train e muchanan aya na Les Indian ball park caminda cu ya tin hopi training eynan ta hopi great pa bo mira con e muchanan aki tabata train. Dus Aris un saludos pa bo un saludo pa bo. Ayer nochi na Boneiru nos tabata tin nos tabata tin nos campeonato y nos campeonato a continua ayer caminda cu bo ta tin e partido entre Young Boys y Vitesse y caminda cu Vitesse ta sa di a gana di Young Boys anto esey ta mi ta bay amplia riba dje pasobra yera ta matende y ora mi ta na stadion tabata tin diferente cosnan cu a worde papia no cosnan negativo Pero kosnan ku tòg pa nos oyentenan por ta, nan ta puntra ta dikon, kiko a pasa etcetera. Anto mi ta bin ku splikashon mesora mi a bereid mi mes voor pa mi bisa un par di kos over di mi a tuma kontakto tambe ku e sunan ku sa mion pa mi por trese algu dilanti over di e hungadónan di Young Boys ku no por a hunga ayera. Dus esei laga nos verwacht ku den sigui e próksimo wega ku nan a bisa ku nan ta kompleto, nan ta bin bon. Laga nos deseá nan tur klase di éksito. Verder bo sa mesa awor aki ta mundial laga nos bisa e finalnan i e ta kabando di e preparashonnan, e voorbereiding i e pa e selekshonnan, e paisnan ku ta bai mundial. Anto esei ta nifiká ku. T'esei ta t'esei ta manda mundu awor aki. Ora ku bo subi Facebook ta Kòrsou tur kaminda bo ta tende nan ta papia di Kòrsou, nan ta skibi di Kòrsou etsetera. I tambe e lokual ku mi a trese dilanti ayera el a lanta stòf anto mi a haña diferente reakshon tantu di Hulanda di mi konosínan kaminda ku nan ta bisa Rey ora mi a kaba skucha bo Mi a haña e programa masha bon mes ku bo a papia over di esei. Bo a siña, bo a siña nos ku nos mester balorá otro. No keda sin balorá ora kos ta bon. Anto el a bisa e e te uinan a manda un par di video pa mi di hendenan ku si ta gradisí etsetera. Anto e ta bisa, no, bo ta tin tur rason, pero ya, bo mes sa den nos mundu aki hende ta keda algu ku Kada unu ta ten nos tin celebro, kada unu tin na pensamentu, na opinion i na manera di hasi. Esei nos no por kit'é, pero nos tin ku biba kuné. Anto kada un tin ku biba kuné. Ami tin ku biba ku di nan, nan tin ku biba ku di mi. Ke men di asina e kos ta bai. Tende na ke manda bisa mi, Rey, bo a bisa e kos masha masha bon sin miedu. I bèrdat, ami, ami ta lokual ku mi a konstatá, mi a bisa, i ta lokual ku mi ta haña ku, no, un ta kos ku mi mes a a traha, un ta verhaal, ta lokual ku mi a konstatá ku ta pasando den nos komunidat, anto esei mi a buta pa mi por tresé dilanti di asuntu di pa balorá un hende aunke ku ta un hende ku bo tin rabia riba dje, pero si e ta bon bo tin ku dun'é su rason. Bo a komprendé? Dus anyhow shownan bo ta haña ku Kòrsou awor aki ta den mundial ban prepará Dick Advocaat a bisa ku pasobra mi si semper fe ochenta i piku mi ta Ku Dick Advocaat ora ku Dick Advocaat ki a kue Hulanda hasié yòn pasobra ekiponan e koki ta sierto ta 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 pasado ta historia bo ta haña ekiponan grandi òf ekipo paisnan grandi ora ku nan ora ku nan por sera un selekshon ku ta ku ta gana so òf ku ta kue hopi, ku tin hopi sukses, nan ta keda mantené, mantené e hendenan aki te ora ku nan bai bejaardentehuis òf nan bai kas di kuido, nan ta bisa, ai djo, e e, ken nos a sigui kuné, kon nos a sigui? Anto esei Dick Advocaat aki for di den añanan ochenta, el a bisa, nò, Nos no por sigui ku e hendenan aki te ora ku nan bai den kai sosiegu. Nos tin ku bira, nos tin kuminsá prepará e yòn pa e por tuma e e puestonan di esnan ku t'ei kaba. Anto esei, t'esei ami ta boga p'e pa Boneiru Oral awor aki ku Rilof ta e entrenador, mi ta via djaki ami ta keda bisa mas mi por hasi no, ta esei so mi por bisa, bati so mi por bati boka. Te menti wak pa yuda e muchanan, buta nan den spotlight, krese nan, train nan na drechi. Manera hende profesional no un ta paso nos no ta profesional no tin hasi copa loco tampoco shonan esey esey mi no ta ni un tiki di acuerdo cu no bia si nos nos ta profesional amateur nos ta pero paso mi ta amateur mi tin cu hasi copa loco no shonan no tin cu hasi coy hende anto hende Tur hende ta profesional. Nos tur ta profesional den nos ta profesional den nos pensamentu. Ta unico co cu ne profesionalismo e futbol of cualkier deporte cu tin na mundo cu ta paga esey ya hopi bia nos ta bisa profesional paga. Ma pero bo por pensa tambe riba ey mi tin cu haci coki bon. Anto esey mi ta kere cu nos mester hacié. I ta tin diskushon tambe ku hende di Boneiru por bai mundial. Pakiko tin ku mas buska e hungadónan di Hulanda etcetera. Mi ta kompartí. e parti ei, pero no shen shen, pasobra kon ku bai bin nos no por keda permití tampoko ku nos te pèrdè dies pa nada, binti pa nada ku ko. No, nos tambe tin ku kuminsá baha nos skornan kaminda ku nos ta pèrdè, sí, pero bo sa ku skor moderá. Wanneer ku a pasa last ei mi ta masha kontentu kon nan a dominá e partido, wanneer de promé partido di dos mitar bin hinka dos gol ke men di anto e kos di mas bunita de koki ta duna e hóbennan e oportunidat pa nan por demostrá ku nan ku nan talento t'ei, ku nan ta bon, ku nan por bira miyon. Ya asina ei Bo ta mira ku paisnan, lo kue un Merka mes, Major League Soccer, bo tin ku Hulanda, nan lo bisa tur e paisnan ei ku nan por ku nan por skohe e e muchanan aki bai kuné paso ku nan keda na Boneiru I nos no ta yega. Bo por mira Kòrsou mes, no? Aruba tambe. Nan no lo a yega si nan a keda ku e kompetisi òf e kos ku ta drai sin pia sin kabes na Kòrsou. Na dado momento no tabata tin kompetisi me pa diferente aña ta tin kampionato. E kos ei ta un kos kon mi por bai selekshoná hende ku ta ku ta pará ketu, e no ta bai. Anto tur e otro pais tabata hunga kontra riba, ya nan ta speed haltu kaba ta bai awo. E ora ei, ki ta pasa? E esko e eskoho ku advokaat ta bin ta hasi ta algu tremendo. Kòrda bon, e hungadónan aki, nan ta forma parti, manera ayera mes mi ta wak diferente interview di nan, ta hulandes so nan ta papia. Hopi ta papia hulandes, ya, nan e papiamentu kibrá, ma nan nan no ta, ya, nan a lanta den un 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 pais di dieshete miyon habitante. Ke men di, esei ta esei ta nifiká ku bo por bisa ta pais chikitu, pero e e e e e hungadónan aki nan nan pensamentu ta grandi i nan Nan abilidat ku nan tini ta krese, pasobra tur e opleidennan ku nan a haña ta opleidennan riba bon nivel, riba nivelnan ku laat mi bisa tòp, pasobra bo ta mira nan hopi nan ta hunga den timnan haltu na Hulanda, na Inglatera, na Alemania. Ke men di esei i nan ta bon pagá tambe. Mi ta wak nan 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 prijs ku nan ta nan markwaarde, esei ta masha masha bon mes pa nan. Anto e ora ei ki ta pasa? Nos no por bai mundial, mi ta relatá esei na Boneiru. Boneiru no por bai mundial, pero Un kos sí, Boneiru por entregá, traha i demostrá ku nos tin e talento akinanan ku nan por bai hunga, laga nos bisa den den Major League Base Softball, futbòl den na Hulanda tambe tin masha hopi Eredivisie, Tweede Divisie, etcetera. Ke men di ta kosnan ku por Levernan, anto bo ta mira tambe kon esei mi ta ripití, lokual komo a bisa diferente bia tin na Boneiru tin masha poko mayor ku ta laga no bisa nan mira nan yu ku un talento, nan ta hisa nan bulchi bai Hulanda bai biba. Anto mi tin dos ehèmpel ku mi a ku mi ta siguiendo ku ta bai bon, kaminda ku bo tin un Leroy Anthony a hisa su bulchi ku su kasá. Ba bai na Hulanda. Ya, nan tabata, e tabata biba na Hulanda kaba un tempu, ma ya el a bin Boneiru. Ora el a mira ku su yunan tin talento, el a bula bai ku nan. Dus e kos ei nos por ferwagt ku aki na un par di aña, vooral esun mas chikitu, mi ta tende tur ora di dje, e ta un kiper masha masha gusta mi na Sparta Rotterdam. Kaminda ku e e ya kaba e ta kip den un edat un tiki mas altu kuné. E ta tremendo, nan ta bisa ku e ta e ta move masha masha bon. E ta move mas leu ke men di riba hopi mucha di su edat. Anto esei kaba ta un un punto masha masha great mes. Anto mi ta tur ora mi ta hasi wega ku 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 Leroy mi ta bis'é, E, e, nos ta bin kumpr'é Ajax, nos ta bin kumpr'é yo. E di ku mi, Ya, despues ku e bira grandi te ta hasi su eskoho. Ya, no yega ku e maletin ei, e maletin bòshi sèi, e mester bini, ò, mester bin Ajax, ya nos ta haña un boneriano den e gol, bo mes sa. Great, great, great. Dus, shonnan, esei mi ta kere ta un kos ku nos, nos, ya, mester hasi i traha riba dje, traha duru spesífikamente riba esa, e parti ei. Pasobra nos no por yega mundial tòg, ni maske kon bon bo hasi bo tim, Mi no sa den futuro kon e lo bai bira, pasobra ta ki mishi, pasobra awor aki me ya tin un un hala na Hulanda ta murmurá over di hey, nos ta bai haña, nos tin chèns di haña tres òf laga sa dos pais den Reino i un eks Reino ku ta ku ta Sürnam. I bo mira bon, na Venezuela tambe nan tabata papia di esei ku bo ta mira ku Surinam su hungadónan tur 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 ta hulandes. Hulandes, ya, nan a nase ei, lanta ei, biba ei. Anto esei ta nifiká ku bo ta mira kon nos ku ta eks kolonia aki bo ta bo ta bo ta bo por produsí pero Hopi bia den bo mes lugá, bo produkshon ta un produkshon ku ta ku ta frakasá, ku ta bai malu, ku mi no sa esei mi no sa dikon pasobra manera nochi ta bisa hopi bia den programa aki nos ta mata nos mes i ta bèrdat mi tambe ta kere ku nos ta mata nos mes kinan manera hopi hende promé kos ku bisa nos no ta profeshonal nos ta amateur awor dor. Dor ku bo ta amateur bo ta skonde malu tras di e amateur. Anto esei ami ta bisa no, ban, nos por, nos por, ban move. Si bo no hasi, bo no sa ku bo ta logra. Ta ora bo kuminsá hasi bo ta sa, ey, m'a logra i si bo no logra, bo hasi bo bèst si. Anto esei ta konta, purba. Anto esei mi ta kere ku awor aki nos tin tur e license na D, A, C, D license ke men di tin hendenan ku por traha ku nos muchanan i un kos tambe mi ta bisa tur hendenan ku license nan ei buska un les di psikologia boso bai un pida onderwijskunde pasobra mi ta mira hopi di nan Bo tin day license pero e e e e laga no bisa e omgaan ku ne e e kinderennan e no ta e lokual ku ne mester ta. Anto esei mi ta mira e hopi bia, anto esei paso hopi a bisa rei ta kier sa e sabí ma pero m'a siña e kos, m'a siñ'é awor ku mi a siñ'é ki bo ke mi hasi? Pasa pa bobo mi mi sa mi sa ki mi pensa. Dus ta p'esei mi ta mira kosnan ku hopi bia mas aleu ku mi nanishi ta. I i un ta mi ta bisa ta Wilka wòrdu saká pa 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 semper. Un ko nos tin ku hasi bute drai. Bute drai. Anto ora nos bute drai esei ta e kos. T'esei nos mester. Ma no, un ta mand'é links, otro ta purba mand'é rèks. No, esaki ta mand'é riba, esei ta Ai e wiel na dado momento ta bira oval, e ta bira webu. Sta li win webu. Anto ora e bira webu ei, nada por pasa. Tur kos ta keda pará einan. Dus, shonnan, ban traha duru pa asina nos yuda nos muchanan. Esei ta hopi importante, yuda nos muchanan. No mes hende grandi ta bai, pero ta juist nos hende grandi ta keda stroba, stroba, stroba ko. Bin bek Boneiru, bo ta haña ayera tabata tin e wega di Vitesse kontra Young Boys kaminda ku Young Vitesse a gana Young Boys ku skor di 8-2. Awor e skor a sali asina grandi anto einan den den publik bo ta haña papiamentu bo sa Para dushi di mi na bar ei, dal mi drinks, mira ki kos ta kana yega bo orea. Bo mes sa tur ko ta bin, bai radio, bai papia, bai radio, bai kiko. Anyhow, informashon tantu bon i malu ta yega seka bon i mi ta filtra no, mi ta filtra e kon malunan, nan tin ku pasa bai leu leu leu. Anto e bonnan mi ta tene nan. Bo sa komprendé? Dus e e bonnan mi ta buska pa sa tambe ta kon e ta ku e ta hinká den otro. Ki men di Vitesse ocho, Young Boys dos. Ahí tabata un wega trankil, un wega di laga nos bisa Vitesse a haña chèns di di hinka gol. Nan tin un palabra bisa ora pampuna haña tera mole ta yanga den. Dus esei ta bon. Anto di otro un banda Young Boys. Young Boys a bisa ku tende ki e next game, e partido ki ku ta bin despues, nan ta bin kompleto, nan ta bin. Anto einan mi a puntra komo ke men kompleto, paso boso ta laga bisa djesun, boso tin boso reserva, pero mi a komprondé ku tin un 5 pa 6 hungadó ku ta bon ku no por a hunga ayera. Anto ese e pakiko ei mi ta papia, paso tin hopi hende ta borotá nan dan kiko nan kiko, plus e regla di futbòl ku di huishoudreglement i e competitiewedstrijdreglement ku nan a kambia ku bo no por buska hungadó di Kòrsou. Esei e tin su voordeel i e tin su nadeel tambe, i e nadeel ta ku na dado momento ku bo no tin un hungadó, bo ta haña bo den problema, bo ta haña bo ta hasi algu otro ku si por. E wega djayera a tin 103 hende a bishit'é, adulto, 24 adul sorry, 60-plusser, 6 mucha. Ke men di 133 hende a wak e wega ei. Anto e kos ta e regla kaminda ku bo mester ta ingeschreven òf bo por a. Dus pa papia di esun di aña pasá ku ta tin masha masha kritiká bate bate over dje. E regla kaminda ku bo mester ta ingeschreven òf. Anto e òf ei a wòrdu kitá. Òf bo mester bo ta haña stèmpel den bo pasport pa bo por hunga bala den kampeonato di FFA. Dus e òf ei a wòrdu kitá, dus bo mester ta ingeschreven. Pero tin otro un kos ku ta pasa, paso esei mi a puntra señor Valentin tambe, pasobra ami ta haña ku na dado momento, stel mi ta biba na Hulanda, na Kòrsou, na China, whatever den mundu aki, mi kasa, mi haña un yu, anto e yu a krese, madam mi haña trabou na Boneiru, plus mi kasá, bo ta haña trabou na Boneiru, bo ta bin traha na Boneiru. Awor bo tin un yu, ya, laga no kue di 18 aña, 17 aña, ma awor e yu yega pa hunga bala, òf hasi kualke deporte ku por, na dado momento e yu ta bini, ta yega, nos no sa ki dia ta in, uit, naast schrijven, ke men di e yu ta yega, òf nos ta yega Boneiru, mi ta kere ku mester por, so mi ta bisa señor Valentin, tin kuenta di será òf habrí, òf mitá será òf mitá habrí, e yu ei ta otro un kaso ku bo ta biba for di Boneiru i hunga bal na Boneiru. E yu mester por hunga, sino ku bo tin ku e tin ku warda, e ta bira algu ferfelu pa e yu. Hopi ferfelu kaminda por ser ta un talento, kaminda por ser ta un hende ku por yuda un ekipo. Anto esei ami a remark'é i awor aki bo ta haña ku e ta pasando ku Young Boys. Anto ki ta pasa? Young Boys a hañ'ele ku su hungadónan a bai, anto esei mi a komprondé tambe di Young Boys nan no ta gusta e manera ku otro ekiponan ku sèn ta bini bin kumpra nan hungadónan. Anto aki nan bo ta haña ku den e kaso ki e pregunta òf e pensamentu e ta dirigí na e direktiva di FFP Luti Balentin ku su kru, ke men di ku mester bin un regla ku ta bisa na momento ku e yu ei òf e mucha ei bo a leite òp U9, U11, U13, U17, bai yega U20, bo ta si tapa un ekipo pasa ei $5000, $10,000, etcetera. Esei mi sa, paso tin hende ta bisa nan no ta paga, ma pero e pago ei shonnan tur hende sa ku ne ta pasa. Anto niun hende ku ta hasié no ta bai bisa ku nan ta hasié. Ekiponan ta hasié, ma nan ta bisa ku nos a paga. Nan por bisa, no, nos a dale un vergoeding. E pago ta bai den un sorto di vergoeding. Anto esei ta pago tòg. Kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, e ta keda un pago. Anto mester para e kos ei, bo tin ku bisa, oké, bo ta hunga. Bo ta hunga na bo a hunga den U ATC of of Young Boys, Vitesse, Juventus, kua ku ta bo a hunga den den U nuebe ku nan. Bo a wòrdu lantá U diesun, U diestres, U diesshete. Awor dan bo kaba hasi bo U diesshete bo ta bon, bo ta un talento, bo ta kore bai pa sèn. Anto e ora el bisa, nò, No mester hacié e ora ei regla mester bai un tin cuenta e amateur of no of profesional regla mester bisa e mucha ei mester haya hunga pa su equipo cu la cu a leite op te caminda cu ne ta un ya e cuantidad di aña dos of tres aña esey ami no tey pa mi no ta bai bisa cuanto pero ma en todo caso duna bo equipo cu a lanta bo algo bek. Anto e kos ei ta e kos di mas bunita ku tin den un ser humano, ora ku bo haña anto ku bo ta duna bek. Give and take. Anto e kos ei ami semper mi ta pará tras di dje. Semper mi ta duna ora mi haña i ora ku mi ya. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Rey Cortico, Bo sa kico? Ayera mi a tendeo for di ayer y awe tambe pa bolbe bien bek ke mesun pregunta ey tocante di yunan di Corsou, yunan yunan di Hulanda. Hopi cos a ta metende bo ta papia tambe di muchanan cu mester a bay den exterior pa bay haña un estudio. Of pa haña un provenir mas mihor. Anto mi ta bisa asina no, pasobra mi mes tin tres yu, tur tres ta nansé na Kòrsou. Pero kiko ta pasa rei? Nan ta nansé na Kòrsou, yu di Kòrsou nan ta. Ayera mi ta tende bo ta bisa rei ku tin mayoria parti di e hungadónan ku ta hunga den selekshon di Kòrsou, ku ta representá e selekshon nashonal, ku mayoria parti nan ta yu di Kòrsou. Si mi ta robes mi ta pidi bo yuda mi, pasobra bo sa e kos a mi di bon. Mira kon hendenan ta grita, felisitá nos tur aki na Antia ta kontentu ku un di nos islanan a a klasifiká pa bay hunga mundial. Anto ke mi ta tene tin e hungadornan ei tur ta di Hulanda. Anto un kos tambe, ami ta haña rei si tin un direktiva ta dirigí un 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 vergenige, FFB. Awor tin un kos malu ta sosodé. Asta tin un ekipo su dirigentenan ta lanta bai pasobra e kos ta malu. Ata nan ta puntra djes ekiponan, Bosonan ta di akuerdo? Si, ata e kos ta malu. Mi kere tene bo, mi ke tene un pregunta di bo komo un edukador i tambe un hòmber di wiskunde. Si, si, Ibi, bo tin. Bo tin 100% rason ku e pregunta ku bo ta hasi, bo tin, bo ta bisa si anke kos ta malu. Ibi, bo sa no, den lugá aki no, tin hopi kos ku ta malu ta haña lus di dia. Anto e kos ei ami mi ta desbarat'é semper semper, ta p'esei hopi hende no gusta mi, bo sa no, Ibi? Pasobra mi no ta kai den e tentashon, den e maldat ku hopi ta hasi i pensa, òf bo ta wak, manera tin hende ta bisa, ami no ta kiko kiko, pero ora bo mira su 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 kos ku ne ta hasi, bo ta bisa e ta hasi kontrali di lokual ku lo a bisa. Komo ne? Ke men di su no ta si, su si ta no. Anto e koe mester boltu den e komunidat aki kaminda ku hende bisa bo si ta si, no ta no. Si, Ibi bo tin tur rason. Pero Ibi, mi no a kritiká eigenlijk yu Kòrsou na Hulanda etsetera. Mi a remarká algu ku e hungadónan aki yu no a nase na Kòrsou etsetera. Anto tin un diskushon awor aki. Ken ta yu Kòrsou, ken no ta yu Kòrsou, ken ta boneriano, ken esei mi no ta bai den diskushon ei, paso e ta algu otro kaminda ku den programa i nochi si nos por diskutí esei. Pero en todo kaso, Tende bon, ta realidat ku tur e hungadónan di Kòrsou nan a lanta den un pais di diesshete miyon hende. Dus ora bo bisa pa Kòrsou pais chikito, bèrdat. Pero e hendenan ku a hunga p'e ta hendenan, e hungadónan ku pensamentu hopi avansá. Anto esei ta e diferencia. Ta un remarke mi ta duna. Ok, bin bek riba e locual men cu mi kier a pasa ta, hungadornan di Vitesse ta hopi ta macamba cu ta, ya, macamba Nederlanders, anto Europees Nederlander, anto nan ta bin core stage na Boneiru, nan ta bin traha na Boneiru, anto ki ta pasa? Nan ta haña en bes ku ta promé ya nan ta haña e stèmpel, anto dor ku e stèmpel ei nan por a hunga. Pero ora ki e stèmpel no ta konta mas, anto bo ta haña ku nan a kambia nòmber, ku nan a bai riba otro un ko, nan mester haña un beschikking. Anto e beschikking ei e ta un un desishon di IND por eskrito. Ke men di ora ku IND duna bo ok pa un beschikking ta nifiká ku bo ku e hungadó ei por hunga bala na Boneiru pasobra nan a keure bon. Nan a keur bon ku e persona aki. En tin mester skrijf uit na Hulanda pasobra Boneiru ta. Parti di Hulanda y door cu Bonaire parti di Hulanda e ta keda pasobra e no ta e ta bini e ta keda ingeschreven na Hulanda pero door cu e no ta bini bin biba ni e no ta bini pa periodo largo periodo cortico e ta bini e staciara na e tres luna cuater luna tin ora te seis luna anto bo ta haña cu nan tin cu haña un Beschikking, anto ora nan haña e beschikking ku ta un desishon di IND por eskrito. Awor, hopi hende ta bisa si e mester haña un e mester haña un beschikking òf e tin ku haña un verblijfvergunning. Shownan, tin un diferensia grandi entre un beschikking ku un verblijfvergunning. Un verblijfvergunning e ta un dokumento ku ta duna bo un derechi, un toestemming, recht, esei pa bo por biba den un pais. Den e kaso aki nan ta sali Hulanda, nan ta bin Boneiru, nos tur ta di e mesun reino, pero den e kaso aki nan ku nan ke un verblijfvergunning, un verblijfvergunning ta duna bo e derechi ku bo por keda mas largu riba e lugá te asina biba permanente den e lugá. Ke men di dus na dor ku nan no ta bini pa keda largu, pa keda hopi, nan no tin mester di un verblijfvergunning. Si nan e makamba ku disidi bin traha aki pa keda aki poko, esei tin ku pidi un verblijfvergunning ku ta un tijdelijke beslissing i un permanente beslissing. Ke men di esei ta nifiká ku. Awor aki e hungadónan aki pa nan hunga, nan mester tin un beschikking. Anto m'a komprondé di Young Boys ku kasi tur a haña nan beschikking awor aki, anto ta p'esei nan por sigurá ku den e siguiente wega nan ta kompleto. Ban wak, mi ta bai wak kiko ta pasa ku Young Boys ku bèrdat makamba nan por drecha drecha Young Boys un tiki. Shownan, esei tabata un tiki pa awe. I ya, ayera mi a bisa te mañan ku Dios ke ku Renny Winklaar, mi sa kon su kon e lo ku ne lo bira bon ku ne por tei mañan, ma en todo kaso programa ta sigui ami òf Renny i te mañan ku Dios su poder rumannan. O miras, o miras, 12 or i 46 minuut shonnan ta ora pa come of cu bo a come caba, un ta nada, pero mañan cu Dios ke ya pa awe bo sa cu o miras t'ey pa duna bo servicio. Yena bo stoma, bo mesa. Nos mester come. Esei ta nifica cu bo koki principal ta presenta e siguiente platonan, Awe nos tin cabritu stobá, e e! E bestia chikí stobá rumannan ta ko masha dushi mes esei ta. Mi ta kere esun ku no ta kome e e e bestia stobá, e kabritu chikitu. Bo sa kon? Kabritu òf bestia chikí manera nan ta bisa na Kòrsou. Nan no ku bo no ta kome, bo no sa ki bo a pèrdè. Bo ta pèrdè kasi henter bo bida. Nan tin tambe pòrk, pòrk kòtlèt, kemen di dushi, tur esakinan ku aros, aros bruá. Bo tin tambe tur bo por haña ku aros blanku. Bo tin aros bruin, nan bisa, batata fresku asá, batata fresku halá òf batata fresku machiká huntu ku su bèrdura, huntu ku su tur su kosnan. Anto esei ta nifiká ku bo ta dale ku bo ku bo. Spinazi e kos berde ya. Bo mesa, galiña, pork chop, lomito, tur bo por haña hasá. I numero di telefon di Omiras, bo por yama nan pa bo pidi bo kuminda, esei ta shete ochenta, binti ocho ochenta shonnan. Tambe bo por hasi bo pedido i hasié via un style di delivery. E delivery ku ta bai via e Kompania EAA Transport, number di telefon plus sinku dos bia nuebe shete nuebe seis dos binti seis i bo ta yama nan i nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Kòrda bo tin ku paga nan e fisi di e transporte pasobra bo mes sa nada no ta bai por nada awendia. Ok. Win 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 webu di Punta Blanco Chicken Farm. Win ta ofrece bo tres galia pa solamente dies dollar. Ken? Hopi bon! Y Win a bisa corda riba nos empresanan local. Ke men di Win ta corda pa nos sostene nos empresanan local. Bo por cumpra ya, bo por cumpra aki, pero corda sostene nos empresa local. Ay ay ay, Win, Win webu, hopi tremendo. Nos tin huntu ku nos Obersi Grupo Nera situá riba Kaya Grandi, telefon shete djeshete, 87 41. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopí, tambe nan por saka hasi kos grandi, hasi tur kos chikitu, A vier, A drie, A twee, tur esei. Bo mapa di kas, nan ta bend bo tesis, tur kos nan por hasi pa bo. Obersi Group, telefon shete djeshete, 87 41. Mi container a pega na un esei ta interesa mi shownan ta interesa mi na un container unico cos cu bo tin cu haci bo tin cu busca Rocargo Services Boneiru situa riba caya Industria 12 nan number di telefon ta shete djeshete seis sinku sero dos nan ta yuda bo trece bo carga for di unda cu ta Kua pais den e mundu aki nan ta trese direct Boneiru pa bo? Rocargo Services shete djeshete seis sinku sinku sero dos. Ayayayayay. Nos tin tambe huntu ku nos shownan ata aki Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy. Ta ofresé bo bintikuatu ora di dia, di shetor te den oranan lat djanochi di djaluna pa djadumingu. Servisio pa chupa berpùt, ayayay, i tambe tambe laba bakinan grandi. Tambe nan tin nan ta duna servisio di loader, bobcat, nan tambe nan tin vacuum truck, backhoe, nan tin bulldozer. Yama nan! Yama nan na number telefon shete ocho seis, 25 55 of 785, 3702 of 700, 64 79. Ai ai ai. E e telefon a kai. Telefon kiko a pas'é? El a kai den awa. Señora bo ta lawa paña telefon kai den awa, pantaya bira pretu, pantaya ta kibra bira manera kai spenra. Vamos aki nek tur eseinan, pero no ta problema mas pasobra nos tin iFix Technology. iFix Technology situá na Hanchi Ambuana, nan ta ofresé bo tur marka di telefon i iPad i nan ta drecha tur telefon pa bo. Yega bo tin ku yega, bo ta nan ta drech'é mesora pa bo. Tin ora bo por sinta warda mes pa nan drech'é. Bo ta haña nan na numero di telefon shete ocho seis, 33, 33, shete ocho seis, tres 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 tres. Esei ta iFix Technology. Shonnan ku bo ke mira shelu bira kla, bo ke mira shelu bira kòrá. Eric Frans, bo ke mira shelu bira oraño, ros. Kiko ku bo ke, bo ke e mira, bo tin ku yama Rey Fireworks. Rey Fireworks ta sòru pa bo show ta tremendo. Anto bo tin ku yam'é shete siman promé ku e dia di aktividat, ya pa asina e regla tur tur su pèrmitnan, papelnan ku mester hasi. Bo mes sa despues dies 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 ta yen ko tin di hasi. Awèl ban p'e, ban p'e i desèmber ta drenta, bo mes sa. Tene kuenta ku Rey Fireworks paso tin dos kambio di lokashon. Debí di e problemanan di lei etc. Atrobe Rey ta bai kambia dos sitio. Un ta keda presis ta na stadion. Ora bo drenta na parkeerplaats stadion bai pariba. Bai pariba. No buska mondi bai por bou ni mei mei. Pasobra ta pariba einan Rey Fireworks ta i e otro dos lokatsinan nos lo bini ku nan mas den fin di luna. Anto esei ta nifiká ku bo por bèl Rey atrobe na numero di telefòn 7859360 òf 7950370. Si bo tende anochi tiru, sonido, Bala ta kai, tende ki ta Rey Fireworks ta tira no ta na Medio Oriente bo ta. Danki te mañan ku Dios su poder. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse. Ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Ta caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Ta di bra bra vrum vrum. Maduro Curiels Bank Bonaire te lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MCB Mobile Banking app, contact center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire.com. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru mi a dia pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 20 di, 20 no? Si, 20 di november. Ya caba nos falta solamente dies dia pa lama yama number luna djesun ayo. Asina lihe tempo ta bay. Awe nos ta continua cu nos ciclo di Global Entrepreneurs Week y ayer nos ta tin anteayer, ayera y awe nos ta bay mas riba e aspecto financiero di negoshi y nos lo tin dos invitado di cual uno tambe ya caba cerca nos den studio. Mi ta laga e mes introduci su mes yamando e bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi, bon tardi tur oyente. Mi nomber ta Ragnhild Isabella. Mi ta e doño di Belarus Consulting. Nos ta dirigi nos mes na yuda tanto particular como companianan den crecemento financiero. Dus bosan focus ta administracion financiero. Exactamente. Cu ta encera accountant, cera cera buki anual, cera cuenta anual. Crea structuranan pa bo compania cu ta yuda bo crece, traha plannan pa aporta peticionnan di fiansa of pa metanan cu bo tin. Eseinan tambe tur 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 e loke ta kai bou di ku tin di haber ku e parti di finansiero. Tin belasting tambe? Si, sigur. Via belasting, si tin mester yudansa ku emigrashonnan pa papeleonan ke eseinan tambe nos ta asisti. Tambe ta yudando, ok. Ayera nos ta tin un dos persona akinan di kual nos ta papia un tiki riba finansia den e sentido Inversion ku bo tin ku hasi pa lanta negoshi, fiansa, kon difisil e ta si òf nò, i ki bo si tene kuenta kuné, etsetera, etsetera. Ki importansia finansas tin den un negoshi? Mi ta kompar'é mesun kos ku bida personal di tur hende, e ta, e tin hopi importansia pasobra sin, sin dje bo no por sigui tur. E no ta di esun primordial, pero nan ta kai den mesun nivel, paso sin dje bo no por sigui. Laga mi e conversacion ta haña mas contenido. Mi tin un soño pa haci un negoshi. Correcto. Bende ice cream, loke sea, pinta, traha artesano, etcetera. Esei ta mi soño. Mi mester e sèn pa mi kuminsá e negoshi? No, bo por kuminsá ku ideanan sin e sèn. Dus bo por kuminsá ku strukturanan chikí, stapnan chikitu ku bo por bin kuné, tipsnan di budget, plania kiko bo por hasi for di chikitu ku ta den bo forsa, anto djei bo ta sigui krese pa yega na e soño di grandi ku bo por tin. Sí. Oke, oke. Ke men e ta un ròl pero no ta e primario den dje. Korekto. E promé ta bo tin ku realisá bo soño. Eksakto. Oke. Na momento ku finansias ta un ròl, hopi bia si bo mes no tin bo propio kapital, bo tin ku bai fi'é. Si bo tin bo propio kapital natural ta bon, pero tambe bo tin ku kuid'é pa bo no malgast'é dor el a bira bashí. Pasobra e propio kapital t'ei pa bo generá sèn kuné no us'é so. Si ta bo propio kapital bo ta spreek aan. pa bo kuminsá negoshi? Kiko ta riba kiko bo mester paga tino? Bo mester tin en prinsipio bo pro esun primordial ta un struktura di unda bo ta bai gasta bo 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 budget, bo kapital. Ki bo tin pone, unda bo ta bai, den ki lapso di tempu, asina bo ta kuminsá forma i build e e e e soño i e struktura. Esei ta e stap number un ta sigur. Antombra loke ta importante ta una bes bo hasiele keda kontrolá kontinuamente i adapt'é segun ta bai. Pasobra tin bia bo ta kuminsá hopi bia ku un vishon, ku un plan, ophetivo ku no ta sigur. Dus segun ke ta bai kosnan ta kambia. Por ta bo pone a no tantu mi tin pa merkadeo por ehèmpel, pero el a sali ménos òf el a sali mas. Dus segun ta bai tambe ta importante pa bo keda evaluá i adaptá. Ok. Anto e e pidi ei bo mes por hasié òf bo por tin un guia manera bo sante bo sante ei? Si bo tin e konosementu bo por hasié sigur. Semper mi ta bisa Ta rekomendabel usa e vier ogen beleid. No tuma desishonnan abrupt bo so mesora, pero si bo tin un konosí bo por laga e kontrolá, anto si ta bon semper schakel in un profeshonal pa yuda bo guia bo. E no mester ta vast, pero e por ta gewoon sikiera pa duna bo e konosementu pa sigui. Oké, ke men e vier ogen kontrol ta nunka bo so. Exactamente. Dos ojo mas. Correcto. Bo ta cu pasobra si tin bril bo tin cuatro ojo. Si, exacto. No, anto bo ta comprende bon. Entonces ta un persona mas, sea un conoci, un vertrouwenspersoon, of si dado caso no tin, un profesional pa yuda bo. Exactamente. Sikiera pa start op. Bon. Na momento cu ba e administracion financiero, prome mi bay di na banco. Kon importante esei ta? Kiko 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 e balor agregá di tin un bon atministrashon finansiero? E ta bon pasobra e ta duna un bista, bo sa kiko bo ta bezig kuné, bo sa e e e metanan ku bo ke yega, e soño ku bo tin. Banko tambe ta mira òf banko e persona ku bo ta bai tuma e fiansa serka dje ta evaluá ku ey e persona aki ta serio bezig, no ta gewoon un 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 soño el a inventá òf un kos el a inventá bin dilanti. Bo tin ku tene kuenta ku Loke ta por bai malu, kon bo ta bai drech'é, kon bo ta bai mehor'é, kon bo ta bai pak'é an. Dus nan ta mira henter e e e e meta, e soño den su totalidat. Dus ta importante tòg ku bo tin. Un bon atministrashon. Sí, un bon atministrashon. Anto pa a fiansa tambe ta importante pa bo tin un kapital di bo mes. Pasobra si bo no tin e kapital, bo no ta konfia den bo proyekto. Ai meme un proyekto. Kiko ta hasi un proyekto finansieramente faktibel? Loke nan ta yama, hopi bia un banko ta bisa bo traha un feasibility report. Kiko ta e elementonan ku bo tin ku tene kuenta kuné ku ora ku bo ke hasi bo negoshi ku bo tin ku paga tino na dje pa bo bisa ta un negoshi ku lo rende, ta un negoshi ku lo duna mi plaka bèk den mi invershon. Ta sèn tirá afó. Kiko ta e elementonan ku mi tin ku tene kuenta kuné? Ku e ta promé bo tin ku wak ku e ta pas en den e komunidat. Oké. E mester ta realístiko na e mará na montante di inbershon i entrada mará na un tempu. Esei ta e basenan prinsipal ku bo mester tin pa por sigui krea e struktura ei. Oké, ke men bo si sa ku e tin un tin merkado p'e, dus e tin e ta yena un buraku. Exacto. E mester sa cuanto cen bo mester pa inverti. Y awor ta bin elemento con mi ta haci e sea rendabel. Kico atrobe mi tin 100.000 pero in kes do mar sin tin cos cu ta ondersteunen cu mercadeo loke kico mester. Si mi wak den e parti no ta bay solamente ora e parti di finansa pasobra e ta e ta combina cu mercadeo cu bo cliente dus bo tin cu haci un analisacion di prome bo clientenan ken cliente mi ke Ki tipo cliente mi ke acerca, ki tipo producto ta pa e areanan of servicio, pasobra tur dos por of combinacion. Pues bo tin cu tene cuenta cu tur eseinan pa despues e ora bo bisa an si e ta rendabel of no e ta rendabel. Ni un soño no ta cosnan imposibel. No, mi ta comprende. Pero locual mi ke menta, mi no ta un experto. Awor mi haña un producto, bate awa. Kon mi ta sa kiko mi tin ku hasi pa mi sa ku e e tin un lugá den e komunidat boneriano? Kon mi ta hasi enkuesta? Bon, tin bia bo ta hasi enkuesta via medianan soshal, via radio, por ehèmpel, òf gewoon kana mond to mond puntra konosí. Boneiru ta chikí, kasi tur hende konosé otro. Dus nos por puntra otronan tambe. Bo ta haña sa ku tin un nesesidat. Bo por sa ku tin nesesidat òf bo por hasi tambe testing. Bo tin e bòter, bo ta trese un par, laga nos tèst wak anto bo ta puntra nan afterwards kon a bai. Pero tin biaha tambe bo por haña bo ku abo ta kere tin e nesesidat, por ehèmpel di dje, pero pueblo, komunidat no ta mir'é. Dus por ta yora abo ta kohe e aanpak di nan mi bai krea e nesesidat, e konsientisashon di e nesesidat. Pa mi por introduci mi producto o servicio. Correcto. Esey ta yama mercadeo. Si, tur e pidanan e tin te maken cu e parti mercadeo. Mi ta pensa propaganda pe, nos bisa den un palabra simpel. Bo tur bo ta haci propaganda, pero ki tipo di propaganda bo tin cu wak ke bo ta haci. Ok, comprendeo. Pero, dus, pero e meta ta ahora pa introduci e producto cu ta un producto nobo, cu e pueblo no conoce, cu mi ke introduci den mercado. Dus esey ta pone tambe mi tin cu hinca inversion extra. Mester tin sèn p'e. Sí. Sea ta na radio, sea ta na korant, sea ta un foyeto mi ta traha, sea ta un anochi mi ta trese nan huntu, mi ta hasi un glas di awa pa nan bebe no. Sí. Dus, Esei e ta kosta sèn. Korekto. Bon, una bes ku ku mi a establesé esei, e gastunan di operashon. Bo tin gastunan, mi ta tende bia gastunan fiho i gastunan variabel. Bo por duna un idea? Kiko ta gastu fiho? Gastu fiho por ta e huur ku bo sa ku bo tin sigur, e hipotek ku bo sa ku bo tin sigur, e e seguronan ku bo tin ku paga, bo tin tambe, dus gastunan ku bo sa sigur ku no ta kambia, ku ta bin tur luna, anto no ta kambia ètòl. Anto variabel por ta por ehèmpel e gastu di gasolin, e gastu di por ta e actividad di di coriente e ta varia un tiki, e montante ta cambia pero bo sa bo tine tur luna, bo por pone un averahe di mas o menos. Pero mane por ehempel bo sa cu bo tin gasolin e ta cambia, esey ta variabel of di repente bo haci un actividad cu bo tradonan, dus e tipi gastunan compras por ehempel no ta structura corecto. Unda mi ta pone Gasto di personal, gasto fiho, loonkosten. Sí, bo sa bo tene. Alright. E relashon entre mi benta, omzet, i abou na liña, sea ganashi òf pèrdida, tin un relashon. Den e sentido, mi ta duna ehèmpel, un hende yega bisa mi si bo ta, si bo tin un negoshi di kuminda ta driemaal over de kop. E ta bisa e ke bo ta kumpr'é pa un florin pero bo tin ku bend'é pa tres pa bo hasi ganashi. Tin un relashon sientífikamente entre mi benta i kilo mi por ferwagt na ganashi? Si tienda ta pone un mar un nan ta malen automaticamente cu drie of vier pa nan hañele, pero si bo ke bay echt grondig hacié fair pa bo clientenan to tene bo prijs segun bo guastonan, bo ta gewoon conta un paga pa producto por ehempel cuanto cent bo ta bay gasta riba dje. Anto djei bo ta pone bo margin la bisa di ganashi of e tambe un parti cu bo ta laga apart pa onvoorziene kosten cu mi ke men kos na gastonan inespera of no planea. Dus abo ta traha omgekeerd of tiende bo traha es prome stipula e kostprijs, dus ke ta kosta bo, anto riba dje pone margen di ganashi. Exactamente, pasobra bo sa precies un ta para bo tin cu tira den bo cifranan. Ok. Bo mester sa precies for di inicio, anto esey ta eigenlijk loke bo tin cu pensa for di inicio cu bo prome cu bo introduci e producto o servicio, cuminsa analisa bo gastunan. Ok, pero locual mi eigenlijk mi ke saca fe bo un contesta ta, mi margen di ganashi por ta bon establece, bon husto, bon balansa tur, pero e ta depende di mi volumen di benta? Depende ki producto y servicio bo tin. Pero si mi ta si mi si mi mester un bòter di whisky, por ehèmpel, mi ta mi ta gana 100% riba dje. Mi a kumpr'é pa binti, bend'é pa kuarenta. Pero si mi bende un bòter so pa dia, mi ta imaginá mi ku fin luna mi tin problema pa paga huur. Abo komo negoshante òf doño di bo negoshi ta determiná bo ora bo tin bo gastunan bo por bisa, Anta tantu minimal mi tin ku bende pa mi por kai pareu. Si, pa break even. Exactamente, nomber ei, break even. Dus bo sa como negoshi esei ta varia pa cada tipo negoshi, cada. persona su gastunan. Pues nan mi duna un ehèmpel, si ami ta hür un pand di 3000 dòler anto ami ta hasi e mesun trabou na mi kas, por ta mi ta kita gastu di mi kas 30% so di mi gastu di kas, dus outomátikamente mi gastunan ta ménos ku esun ku ta bai hür. Bo a komprende si. Dus hoor, kada ken tine otro. Si, e tin ku evaluá pa su mes. Eksaktamente. Oke. Paso por ta nos ta hasi mesun kos tambe, anto ami ta traha mas tantu ora pa siman, pero e ta traha hopi ménos. Dus hoor, e mester hopi mas na entrada pa kubri su volumen ku entra pa kubri su gastu. Dus e ta varia pa kada kompania. Si, paso tin hende ta bisa bo mi ta mi ta mi ganashi ta bou, pero mi ta bende hopi. Korekto. Dus na final di storia mi ta gana mesun kos. Esei ta un taktika ku bo ta usa tambe, depende, manera mi bisa, hasi mer, hasi analise di bo merkado. Si tin hopi riba dje den merkado, por ehèmpel, bo ta bisa, mi ta tene mi margen abou, mi ta focus riba volumen. Pero tin kompania ta bisa, no, ami ke sèn brutu mesora, dus ban prijs altu, margen paso no tin hopi di nan na Boneiru, nan mester dje, dus nan mi benta mi margen te ariba paso nan tin ku bin kumpra serka mi tòg. Ok. Por ehèmpel. Ora bai yega na e otro punto den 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 negoshi, demanda i pedida. No, demanda, no, vraag en aanbod. Demanda i oferta, asina ta. E relashon ei. Si. Mas demanda, mas altu e prijs por ta. Mas skars e produkto ta, mas karo e por ta. Exactamente. Esei ta un un mekanismo ku merkado ta ta disidí. No ta bo mes ta disidí esei. Exactamente. Ok. Kiko ta nifiká den negoshi ku negoshi A, B, C te por ta kua ta pa banko òf pa kifó e ta solvabel? Ami nos ta konsehá hopi bia si ta starters. Normalmente e periodo di e prome sinku aña faceta ta un tiki struggle. Dus e prome dos aña ta inverti bo ta hinka den dje hopi bia e prome dos aña, e tres aña ta ku estabilidad anto hopi bia e sinku aña bo ta crece. Dus bo por bisa sinku aña pa sigur. Si e compania mantene su mes tres aña pa sinku aña bo ta bisa e ta bai sigui, pero esei no ta sigur, no ta un verwachting. E por cambia door di e clima, pero tambe abo como compania mester sori keda cana cu tempo. Correcto. Bo por bisa si, ay no, mi ke keda old school, mantene mi mes chiki, pero si bo ke bay crece, bo meta ta crece bira grandi, bo tin cu keda innova y cana cu tempo. Ok, dus e solvabel ta importa na e, e ta na tempo mara? Si mi bisa ku na ki e ta mará? E ta mará na kada proyekto. Dus si bo tin un invershon grandi, depende ki proyekto e ta. Un pastechi, bo sa ku hende ta kome pastechi tur dia, tur momentu. Pero manera por ehèmpel temporada di korona landa kompanianan ta entregá grocery na na kas. Esei e temporada ei tabata un booming business. Awoki bo wak e ta masha poko bo ta haña ta hasié. Korekto. Pasobra e tin e demanda p'e. Eksaktamente. Dus e no ta mará solamente na tempu, e ta mará na hopi mas faktor. Tor ku bo tu tene kuenta kuné. Ok, anto bo a bisa un kos hopi importante pa esun ku ta kuminsá negoshi, e mester tin pasenshi. Hopi. Pasobra bo a bisa sinku aña e fase ta pa e laga bisa e kompania establesé, e Krea su kuminsá e nomber, duradero. kuminsá su ganashinan, kesena, eksaktamente. Ke men e promé dos aña, awor nan mi ta bin, e promé dos aña Kiko e mester tin pa wanta e pasenshi? Eso ta atrobe ta sen. Ami ta bisa recomenda perseveransha. Pero atrobe ta sen. Paso e tin un e tin un trahadó. Pero a bis'é tene e prome dos aña bo no e gana sen. No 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 esei si no pasobra bo bo trahadó mester ta contento pa bo por sigui. Si. Bo tin ku wak analisashon fo'i trempan e budget e gastu p'esei esei tambe tur bo tin ku hinka den bo gastunan inisialmente. Naturalmente un ta tur bia ta kana mesun kos, p'esei mi sa hopi bia perseveransha, konsiente ku abo komo bo doño di bo kompania tin ku bai traha mas ku e kuarenta ora ku bo ta sintá na trabou bo mes, hopi bia. Dus hopi perseveransha, hopi pasenshi. Hopi so doi frenta pa bo sigui. No, loke a inspirá mi ta di esaki, ora mi ta bai hasi e fiansa, sea sea ku mi, sea ku un famia òf sea ku un instituto bankario, instituto finansiero, e periodo di wanta dura ei tambe mester ta den mi kapital ku mi ta pidi. Bo mester kalkulá esei inkluye den bo budget. Sí, tene kuenta ku tur e faktornan i tene kuenta ku inisial. Bo yega asina despues di seis luna mi sa e trahadó bo sa sorry mi por paga bo tambe tin ku karga ku mi tin aki dos aña. Bo por tabata di suerte tambe ta kere den bo proyekto anto ta sier. Pero en prinsipio no ta profeshonal asina. No. Oke bo mester kalkulá e fase ku bo no ta gana sèn tambe. Eksaktamente. Oke. Òf bo ta gana nèt nèt. Òf ta si òf nèt nèt, es ku bo ta break even. E riesgo ei, bo eksperensia, bankonan ta bankonan tin ku karg'é ku bo? Òf bankonan, Ta p'esei instituto mi a bisa finansiero? ta importante pa bo tin un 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 ora bo ta hasi fiansa òf zoiets ta importante pa bo mes tin un un kapital ku bo ta hinka den dje. Banco no ta bay cargu'e, ta dificil pa e cargu'e 100%, pasobra ta bisa si abo ta kere den bo proyecto bo mes ta aporta na dje, por ta bo no tin e fondo, pero bo ta cuminsa, awel bo sa kico mi ta cuminsa, na mi duna un ehempel, bo ta cuminsa bende pastechi, bo no tin e fondo, bo ta cuminsa na bo cas chikitiki bende cu bo conocina, asina bo ta cuminsa crea bo fondo, anto ora bo caba. Bo no ta bai gast'é kompleto. Pone un meta ku oke, mi ta kue 70% mi ta usa pa kosa, 30% mi ta usa pa reinvertí den negoshi p'e krese. Mi kumpra un stofa grandi. Eksaktamente. Anto eseinan tambe por ta no ta na sèn e kapital ku bo tin, e stof ku bo ta usa, e outo ku bo ta kumpra. Por ta bo ta bisa e outo ei ta bira outo di kompania. Esei tambe ta konta komo tin un balor di sèn. Dus e tambe ta konta komo bo kapital. Ku bo ta hinka. Dus purba semper pa ora bo ta bai banko e total ku bo mester pa hasi e proyekto pa bo tin por lo menos 30% na kapital di bo mes. Di bo mes. Tin bia e no ta posibel, bankonan tin lugánan ta fleksibel, tin opshonnan tambe, pero purba pa bo tin esei. Pero awor e bo a bisa sèn mi ta eens, pero e por ta Ekipo tambe no? Sí. Dus e 30% por ta ku mi tin sufisiente stof, fòrnu, Tur pasobra ta eseinan ta pastechi mi ta kapital. entra òf ta bolo mi ta entra. Tur eseinan ta konta komo kapital. Komo mi inbreng. Mhm, Komo mi eksaktamente. eigen inbreng. Sí. Oké, e ora mi ta pidi sèn pa mi kumpra hariña na modo di papia, etcetera. Korekto, Oké, òf pa mi pa trae bo. krese bira mas grandi, pa mi Oké. bai traha mi gebou, asina. Oké, es ke mi ora esei tambe ta bon pa hende komprondé, un starter. Bo ta rekomendá tene bo gastunan mas abou posibel den komienso. Korekto. Kuminsá krese I tiki evitá, tiki. evitá ku bo tin gastunan ku ta pisa riba bo peso. Ku ta innesesario, Pues korekto. en bèrdat, si bo por bende bo paseshi fe kas, pakiko bai hür un lugá di mil dòler, 2000 dòler pa luna? Kuminsá kesé anto segun bo ta bai. Bo forsa ta krese, bo ta bai. Eksaktamente. No bai den grandi mesora si bo no tin e supòrt finansiero mesora. Oké. Kon bosnan ta sigui coach un empresario chikit asini? Bon, tur tin nan wensen i nan nan wensen ku nan plannan, no? Nos ta gewoon en principe bo ta skucha, bo ta yuda, bo ta duna advies, konseho kon pa sigui, tantu riba Nos no ta hasi ami, nos kompania Bella Roots no ta hasi solamente parti finansa pero nos ta wak henter e pakete di business, bon depende ke kliente ke, dus nos por wak henter e pakete di business kaminda yori nos ta guiele riba an bo no tin e kapital ban traha yega riba dje esaki mester hasi ora bo mira un setback, dus un dekaida of un kos ka bai robes ban evalu'e. Planias pa siguiente luna. Por ta ta luna of pa kuartal, depende, tin kliente ta pa kuartal, tin ta pa luna of tin ku ta bisa pa aña. Pero si ta keda reevaluá kada bia ki opshonnan tin. E meta ta never give up, anto pa nos e nos e meta ta never give up, anto nos ta sigui krese. Dus solushon tin, problema ta ko'i deal kuné. Pero no ko'i buska nan. No. Pero ta ko'i solushoná si. Si, eksaktamente, nos tin solushoná nan. Dus ta ko'i kore bai bisa. Ok. Ayera ta hema papia, tin hopi hende no ta realisa cu e benta cu el a bende pa dia of pa aña of pa temporada no ta nifica ganashi. En bes di ward'é den un buffer tin hende ta core cumpra un auto. Of core gast'é den un cos cu. Por awara. Si. Ki conseho bo tin p'e den? Si ta kosnan ku no ta mesun ko e konseho ke mi ta duna tantu komo kompania i privé, partikular. Si ta gastunan, wanta dos dia promé ku bo paga bo gastunan. Analisá promé bo budget promé ku bo paga bo gastunan. Otro tip ta si kosnan ku no ta esensial, dus di urgensia, warda por lo ménos 30 dia promé, hasi promé un pro and cons list. Pakiko awoki i no despues? Ki nesesidat mi tin den dje pa Ke eksaktamente. Dus analisá esei promé ku bo kore kumpr'é. Ki efekto e tin riba mi òf mi kompania? E por wara tòg òf e no por wara? Ta un kos ku ègt mi mester pa sigui drai? Ok. Tin diskushon tambe awor aki ku si mi ta mi ta mas favorabel si mi mantené mi mes inskribí na Kámara komo eenmanszaak òf komo BV òf komo NV. Kiko ta e diferensia? Kon un hende mester sa? Ta kua di nan, kua di e struktura hurídiko ei ta mihó p'e? Dependé bo proyekto. Hopi bia nan ta bisa asina paso dependé di mes pa ku belasting, tur eseinan ta mará na belasting. Sí, korekto. Tin algun kosnan ku ta benefisiá bo komo eenmanszaak, vooral dependé bo kantidat di entrada òf ganashi ku bo tin. E ganashi, ganashi ta e ora bo tin bo entrada ku bo gastunan, loke sobra ta e ganashi. Dus Esey ta loke depende. Tin un montante, awor aki mi no ta korde fu mi kabes, pero tin un montante ku nan ta bisa ku si bo ta gana te einana e ta kumini bo tin eenmanszaak pasobra e ta kai den bo men ku un inkomsten gewoon normal bo ta paga di esey. Pero si e ta sobrepasa e montante ta mihó bo switche. Bai na un BV of NV. Si. Pero esey tin haber ku belastingtechnische aspecten. Korekto, pero kada un kompania ta kambia, bo entradanan ta kambia di esey. Tòg papiando di belasting, hopi hende tambe bo ta ripará ku no ta tene kuenta ku esei. Bo ta, e kombersashon bo ta tene, oh, m'a bende, pero belasting a dal mi duru, belasting a kibra mi. Bo sa anda un kantor, kon bo sa, pasobra hende no ta paga winstbelasting awor aki. Dividend si. Si. Kon ta konsehá den e struktura di atministrashon pa nan tene kuenta ku esei? Donde nos of kompania nos ta keda kòrda, nos ta konsehá, di mes naturalmente ta desishon di kliente, purba no move vooral na kuminsá, pasobra ami ta focus mas tantu riba starters bedrijven, dus mi ta konsehá hopi bia pone e sèn di belasting un kantu. Debe tur kaminda, por ehèmpel, ménos belasting, si bo no por paga sera regeling, pasobra nan ta basta fleksibel, pero nos Por yega einan, pero ku pa evitá esei, pone e sèn ku bo tin ku paga belasting un banda. Sòru pa e ta riba un kuenta. Si bo tin, anke bo kompania ta struggle, pone e belasting un banda. Pasobra belasting ta pordoná. E ta fleksibel, pero e ta pordoná. Eksaktamente. E ta keda bou a boete, interesnan ku bo por evitá. Bo por evitá. Kòrda hasi bo bo aangiftenan. Si bo ta lubidá, pone reminder den kalènder. Ok. Mi ta kuminsá un bo sa bo sa mi ta un finansiero man òf finansiero vrou den e kas aki. Mi tin konkurensia pa mi mes produkto. I den tambe bo sa duna konseho kon konkurí ku otro kompania, kiko ta e kosnan bo tin ku hasi. Bo tin ku hasi analisashon di bo merkado kada bia. Tin bia kopia loke bo konkurensia ta hasi tambe ta bon. Tin bia, pero loke ta importante ta abo tin ku demostrá bo klientenan òf e personanan ku bo ke trese serka bo, dikon nan bo santi ku bin serka mi i no e? Sí. Dus bo ta souiso ku kon wak analisá bo konkurensianan, pero e punto ta mustra bo klientenan dikon serka mi i dikon no. Anto kiko ta e ta e aspektonan ku ta hunga un ròl pa ami komo kliente skucha bo pa bin serka bo? Prijs dan? Tin bia ta prijs, tin bia ta e kalidat, tin bia ta servisio, e ta pa kada persona apart. Pasobra por ta un hende ta bisa, no, pa mi prijs ta mas importante. Ami, por ehèmpel, gusta e servisio, kon hendenan ta trata mi, kon mi ta sinti. Dus, Enton esei ta un ròl, bo di pa. Exactamente. Bo ta paga un tiki mas karu, Mi ta preferá esei, pero mi ta haña un bon servisio. Pero un hende ta bisa, no, mi ta preferá prijs. Pero tur eseinan ta dependé ki personanan abo ke aserká. Ja, bo doelgroep. Bo doelgroep, exactamente. Oké. Kende pero e ta un ròl sí den bo, den bo maneho di bo negoshi. Sí, hopi. Paso, tene na kuenta, sin bo klientenan bo no por biba. Bo no, bo negoshi no por biba, bo negoshi no por drai. Dus bo tin ku skucha riba nesesidatnan di bo kliente. Mi ta bisa tur bia, pero bo tin ku tene kuenta sí ku loke bo klientenan mester. Kende e palabra kliente ta rei Esey ta eigenlijk bo punto di salida. Natural, lo malcrié, pero. Exactamente. Pero bo tin cu tene cuenta cu su deseonan, loke e ta aspira, pa bo por speel in riba su gevoel. Exactamente. Den e concepto ey e cliente ta rey. Pero tin cliente ta haci naturalmente mal uso di e concepto ey, pero esey ta e cos. E base cu bo tin. E base cu bo, cu bo negoshi tin cu draai riba dje. Ta cliente, ok. Ayera tambe a papia, mi ta puntra bo tambe, entonces bo ta topa e hendenan den praktijk. Konosementu di hasi negoshi na Boneiru ta limitá? Anto ki mi ke, paki mi ta hasi e pregunta? Pasobra ayera nos a bisa na skol por ehèmpel no ta e materia hasi negoshi no t'ei. No. Ta siña bira polis, siña sirbi otro hende, pero siña ta un entrepreneur no t'ei na skol den nos den nos curriculo. Bo ta mir'é den práktika kon e ke kuminsá negoshi? Sí. Nos kuminsá negoshi so. Aki nan mi ta mira hopi bia ku. Hendenan ta struggle pa maneha nan finansa diariamente personal tambe. Anto si bo no tin esei bou control bo no ta dificil pa bo por tin e business tambe bou control. Mi no bisa ta imposibel, pero bo mester por compronde esei tambe. Dus mi ta haña berdad den mercado cu tin un necesidad cu tin por crece den dje por focus. Y loke bo a bisa do pasá ta yuda particular pa pone yega na e tema Ku un dje problemanan ku Boneiru ta konstatá, konfrontá, perdon, no konstatá, konfrontá banda di pobresa ta problematika di debe. Sí. Dor ku nan no por manehá e budget. E budget. Bosan ta duna asistensia den esei tambe? Toevallig siman pas, dia diesinku di novèmber mi ta tin e promé budget, un workshop pa partikular ku ta budget planning pa binti 26. Dus nos ta asistí den eseinan tambe. Dus pa krea bo budget, pa por yega na bo meta, pa starta bo negoshi. Na KVK tambe tin diferente informashon i guia Tokante djeseinan, dus mi ta mira lastu tempu mi no sa ku ta dor dje Global Week Entrepreneurship Week tin e yudansanan ei solamente pero mi ta mira basta mane KVK sigur tambe ta yuda startup hopi. Pasobra e ta un e ta un nesesidat ta pone. Exactamente. Mi ta den diferente organisashon bo ta mira ku schuldenproblematiek ta un problema grandi. Mi tambe haña hopi mi tin klientenan ku ta bisa mi hombo Ragnild Ku ta asina ki mi ta sa ku tin ku tin tantu kos asina rondó e negoshi mi lo mi lant'é. Mi ta sa ku tin tantu papir en wèrk asina. Dus bo ta mira ku hopi bia falta di konosementu kiko presis un negoshi ta hou in. Si, dus esei ta e bo ta topa. Oké. Dus e ora e pregunta di bo ta, mester bai skol kuné? Si. Si no, si, mester bai skol kuné, mester siña e muchanan. For di trempan kon pa manehá ku bo sèn, kon pa guia. No duna e opshon tambe ku no ta trapa hende so tin. No komprendé bo. Pasobra. No, naturalmente tur mester di tur banda. Si, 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 si. E merkado, e merkado laboral mester di tur. Si, pero duna nan opshon. Si. Manehá nan sèn. Ok. Dus maneho di sèn ta hopi importante. Ok, awor nos a kue tur e parti bunita di di un negoshi, si e hasi e bon e ta floresé, e tin mester pasenshi pa e yega. Bo tin e parti tambe me downside, ku negoshinan kisas no ta bai bon. Tòg pa splika hende kiko nifiká un negoshi bati bankrota. Esei ke men ku su gastunan ta mas haltu ku su entrada, anto ku e no por ni maske n'e momento ei bo no ta mira un punto di salida. Dus e gastunan ta keda krese asina tantu ku e mihó opshon ta sera e kompania, anto paga loke bo por paga ku e pichi pichi ku bo tin i that's it. Ta un bèrgwensa si bo kompania bati bankarota? Ami ta bisa failure no ta un ending, e no ta un ending, e no ta un final. Awe la bai asina, siña di bo fout i sigui. Tin hende ta bati bankrota pa job, pa gana sèn nan. Exactamente, tambe tin. Tambe tin cu ta ser. Kiko ta nifica surseance van betaling? Un wes ta bisa bo tene bo situacion ta malu, pero bo negoshi tin potencia, ainda mi ta duna bo un aña pa bo paga bo creditornan. Entonces si nan si bo no sali, no ta keda otro opcion di bancarota. Corecto. Ami ta mira na facil bisa e ta manera un periodo di prueba. Of periodo di gracia. Tambe. Bo por. Tur dos. Si bo wak e positif, tur dos eigenlijk positif, periodo di prueba y periodo di gracia, si. Bo mes por pidi bancarota pa bo negoshi of ta hende cu bo debe so por pidi? No, bo mes por pidi. Bo, bo, e ta duna bo e facil? Ki bo tin cu prueba? Cu bo, en berdad cu bo gastonan. Basicamente bo cifranan, bo, bo gastonan, bo debedornan, eseinan en principio ta wòrdu analisa, e ta bai hopi bia di un kort geding, anto e ta tuma over así. Ora ku nos ta bai hinka tur e totalidat aki den loke nos ta selebrando e siman aki ta Global Entrepreneurs Week. Bo ta mira e balor agregá di e proyekto aki ku tur aña ta bini bèk i ku bo ta mira ku ta lanta mas konsiensia serka nos komunidat? Eksaktamente. Foral den nos hóbennan e ta lanta mas konsientisashon di negoshi, union den tur e kompanianan pasobra bo so bo no por yega leu. Dus kon ku bai bin bo por tin konkurensi, bo por tin kosa, pero union ta krese kompania, konosementu ta krese kompania. Pasobra no ta finansa so ta tur kos, nos tur tin ku traha huntu, tur tin ku traha huntu. Dus e e ta hopi great ku ta trese tur aña dilanti, anto bo ta mira e ta keda krese. Mayoria hende ku tin soño por ta ta pensa, bo ta ñaba ku hende ku ta pensa ku e ta ay e ta imposibel. Nan ta bai tipo di aktividatnan asina ki eventonan nan ta sali ku un motivashon si ban sigui òf mi no ta sa djesei nan mi bai implement'é. Dus e ta hopi worth it i great ku. Kiko ta e reto mas grandi pa un potensial empresario den un merkado chikí manera Boneiru? Pasobra bo ta bira milionario na Boneiru. No. Bo bo por bira si. Bo por bira, no cos ta posibel. Si, mi ta comprende. Pero loke mi ke menta, e mercado mes no ta duna bo tur. Hopi, hopi facilidad. Si, bo. Oya, think outside the box, think outside the box, tin conocemento, networking, conoce hende, bo ta yega. Esei ta e retonan ku bo tin ku vense. E in het begin si bo no tin konosementu si pasobra bo tin ku bai introdusí bo produkto, introdusí bo kosnan, dus eseinan ta yuda bo sigur bo tin e promé retonan pa krese di mes akinan mont op mont reklama, dus hopi di nan tin e reto ku si e e si mi kos bai malu. Kon bo sa tur hende ta kore lié riba Boneiru, si un ko bai robes un bia pa fayo tur hende sa mi ta perde kliente. Dus eseinan ta un dje retonan ku tin, pero. Dor ku ta merkado chikí. Sí. Pero nunka pensa chikitu paso Boneiru ta chikí. Boneiru ta grandi, bo soño tambe ta grandi. Un merkado chikí así tòg tòg tin hopi oportunidat di business ku nos mes no a deskubrí pasobra loke mi ta mira ku mi wowo, mi tin 48 aña biba na Boneiru. Ku mi ta mira ku hopi nogoshi wo a habri, ku mi ta bisa puntra dikon tantu tempu e nogoshinan ei e boneriano mes no a mir'é. Boneiru ta kresiendo hopi, dus e oportunidatnan pa negoshinan tambe ta krese. Anto tin bia bo nos ta kai den un rutina asina fast ku tin bia bo no ta mir'el. Anto un otro ku ta bini djaya banda por ta ta yega sin mir'é. E ta pasa bini bishita mes, na modo di papia ta mir'é bai bèk bo ta mir'é la bien establesé el abri negoshi. Boneiru ta un paraiso, dus bo tin ku wak tin su chèns na fuera nan ta mir'é mi tam bo tambe por mir'é. Enton bo no tin ku laga e motibu ei demotivá bo. Mir'é komo un hop pasobra hopi ora nan bincha afó tambe ta abo tin e idioma, ta abo tin bo konosementu, dus bo tin un stap tòg dilanti di nan. Dus si nan por, pakiko ami nò? Mir'é komo algu positivo. Ban push'e. Pero mi por siña soña manera bo a siña ene nene estudia na skol. Mi por siña ta kreativo, mi ta òf mi no ta. Sí, pero tur hende ta bon den algu. Ku e loke bo gusta hasi bo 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 profeshon. Tur hende ta bon den algu. Por ta abo ta bon ku man, abo ta bon ku pintamentu, abo ta bon ku bailamentu. Tur hende ta bon den algu. Ok. Nos di oyente na lia. Oyente bo ta na lia. Nochi, un bon tardi. Bon tardi. Un bon tardi na bo invitado. Un programa hopi bon. Un programa pa Tale Martin net riba e clabo. Dicon nos hendenan si no por? Nan bisa nan no por, dicon nan no ta hacié? Di dicon nan ta hacié? Bacon Sa por mi ta kere nan por, si. No, nan por, pero tin un problema hopi serio ta tomando lugar aki na Boneiru. Berdad. Envidia, mi ta jaluz. Nan no ke sakrifiká, nan ke haña e sèn pa nan pasa bon hasi mal uso di e sèn. Anto kritiká esun ku ke hasi e negoshi tambe. Ko serio? Anto obra hasi kosnan ku ta malu duna hende kome, bende kos malu ku hendenan. Esai ta e problema anto bo bo no por bai dilanti. Nochi mi conoce negociantenan aki na Boneiru cu ta bai den un lugar, den un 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 negoshi cu ta traha, e ta weta un musca, e ta saca un potret e bai pone riba Facebook. E ta pone riba Facebook pa daña E negoshi su su benta. Anto e kosnan ta kosnan di mala fe. Ba komo de nochi. Anto ku bo ora ku bo para mira no, anto bo por mira nan. Ko serio. Anto kiko ta pasa no Boneiru nan tin un manera di ta bisa, si asina me bon, asina me bon, anto nan ta sali papia. No chi abo konosé mi, bo sa kon mi a lucha. Te ina mi ta lucha, mi n'ta gaña bo. Te ina mi ta entregá, entregá, paso ami no por mas. Pero mi ta bisa bo francamente, ami ta weta hendenan cu por, mi ta gaña bo. Nan por, pero nan no ke. Anto ora nan mira un estranhero bin tambe, nan ta bira jaluz riba dje. Nan ta critik'é, hasta yuda bo ta yuda nan. Nan ta bo ta yuda un hende anochi. Ah bon, bo sa mi ke papia. Laga nos sigui kombersá riba esaki ku e señora. E ta un punto. E ta el a el a ilustrá algun laga nos yam'é karakterístikanan di un pueblo ku ta strob'é den su desaroyo. E por tin di haber ku nos pasado, e por tin di haber ku nos no a siña di ta empresario, e por tin di haber bèrdat loke ta bisa kisas envidia etcetera. Abo ta abo ta rekonosé e e laga bisa e karakterístikanan kisas no na Boneiru so, bo bo ta di Kòrsou tambe. Nos nos rasa ta pone brutu en general e tine fuerte den dje anto tòg. Si bo bai den pasado bo ta mira hopi famia tabata hopi bon komersiante aki na Kòrsou. Henter otro banda na Kòrsou tabata hende lokal. Aki na Boneiru mi konosé otro ku ta boneriano so ta tin tur negoshi. E no ta solamente nos rasa, nos rasa tin nos antianonan tin e mas fuerte, pero bo ta haña tur kaminda, no Kòrsou, Aruba, Boneiru solamente, bo por haña tur kaminda. Un konseho mi ta bisa semper, Hasta esnan e bo mes bo tur ta fanátiko, sea fanátiko bon òf malu tur ta fanátiko pa bo sigui. Dus bo no mester laga esei tin bia Stroba bo. E no tin ku stroba bo ètòl, ni kibra bo pa bo yega bo soño. Dal bai bo tin ku dal bai. Dal bai ku bo meta. Bo ta mira e ta bo ta kere den si bo ta kere den bo soño, dal bai. Ayera un mucha muhé, Signey, bo konosé? Si. A bisa un kos masha interesante ora mi a bisa e mesun tema aki. Anto el a papia di su wela, el a ku tabata komersiante etcetera. Pero el a el a palabra ku antes hendenan lokal tabata hasi komersio no pa komersio pero pa sobrevivencia. Un ta yuda otro. Si, anto mi a konta por ehempel mi wela ta tin e tienda den bentana ei, ta bende bleki lechi kondens, bo bai un kai lusafè, bo kumpra un bele ocho ora, pero nunka ta bentana el a keda. En breve ei bira nada, e bira supermerkado. Paso e tabata yuda su su bario, pero p'e tabata su trabou di di sobrebibí. E por ta un un factor? Sí, pasobra hopi bia bo ta mir'é komo ai, m'a lanta kuné, na mi yud'é, por ta el a kumpra un kos serka bo, mi ta paga bo despues, no a paga bo, bo ta bisa, ah mi mi konos'é, lag'é numa, lag'é bai. Pero Si bo ke bai riba nego un punto di negoshi esei ta gewoon un hobby, un job na mi a mi asina, of sobrevivencia tambe, pero si bo ta bai riba bo ke bai den grootschalig, den escala grandi di echt negoshi, ta un mindset ku si nos tin ku adapta na dje. Si pasobra si mi ku e toko, si mi ku e na Boneiru ta un lokal tin, mi mester benta nomber, mi a hasi propaganda, pero ta un tini ku ta hende lokal. Pero tur esunnan ku ta bende na tienda Ta es djafó a bira supermercado. Di nos mes no a bira supermercado. Pero ta nan a subastecé bario A, bario B pa años. Cu e shon a tardi por a pasa cumpra un bleki corned beef, cumpra e carne hariña, draai, osea. Sí, pero tin bia e choice tambe t'ey, no? Cu ta bisa hombo, m'a crece, mi no tin e forsa mas of energia mas pa sigui pusha, pa sigui bira mas grandi. Mi ta mantené einan pasobra ya bo a yega den bo safe zone kaba. Sí, i ayer a bin tambe e yu ku a bai studia, un ta drenta den negoshi bek, el a bai studia bai bai haña un trabou. Exactamente. Kon tin ku mester molostia, el a bai traha pa otro hende mo di. Sí, pero tin bia bo ta bisa pakiko. No si oyente li? No si, oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Sí, bon. Wak un rato. Bon tardi. Ya, awor sí bo ta ei, papia bo. Sí, sí, bon tardi. Programa hopi interesante. Hopi interesante. Poko dia mi tabata elaborá, no? Un par di siman pasá ku mi yu mi ta bis'é, Bo sa, no? Ora bo mira kiko nos tabata haña na skol. Ta rekenen, anto despues na lagere school, anto ora bo bai middelbare school, ki bo ta haña na wiskunde? Ami ta wak mi wela no ta di djesun ser un novia Santiago den Rincoinan, famia Purier Frans nei kasá ku mi welo. Mi welo ta diesocho nobenta i sinku. Hendenan ki nan ta lesa ni skibi, pasobra papa Stashi bin trese ko den Rincon, mi sa bai ku mi wela, anto ta krusnan ta marka ria papel. Pero. Ta tin algu masha markante ke hendenan ke su mi wela ta traha pan bende. Awor un hende ku no a bai skol no, bo ke splika mi kon e por sa kon e por bende un pan? Nan ta tin kunuku, nan ta tin patia, nan ta tin milon, nan ta tin tur yerba na Orijin Dam, nan ta tin nan bestianan, kabritunan será, anto un par di porko pero nan ta konsentrá mas riba kabritu i tur siman nan tabata mata bestia, tin matadornan den Rincon. Es nan sa precies cuanto cen nan mester duna Wim of duna Angel of duna nan cu ta bin mata. Ora Cornina bin di Dacho bin bati mainshi den cura paso nan tin saki mainshi nan pa bati pa mula pa ariña. Anto nan sa precies ki nan mester paga Cornina. Mi ta splica mi yu mi di cu nesnan ki no ta te ora mi a wiskunde no. Anto mi ta gradeci Dios no. Mi a mira nan a buta X cu Y cu Z cu Y cu. Pero si mi wela ora nan a mata cabrito, e cushina un wey sanger, e ta saca e cos ey cu un un di e kop e conchinan e e kopinan di di granit nan cu kita cay sabul ey. Un di e e harinha tambe ta cu cana. Anto kita pasa si e compado bestia tin porco, e ta bin bende por ta mitar porco cu nan. Pero mitar porco ta balor di un cabritu. Anto, ta tur e somnan cu bo a cuminsa haña na scol den redactie nee. Te ora bo yega na S cu E cu Z, mitar porco cu X ta porco, Z ta, ta na, ora mi ta mira barrio scol mi ta bon den wiskunde. Pasobra mi a cuminsa mira manera, hepa, te porco ke galiña ke wehunan ke sanger ki, hunto ke carni haria, ke pampuna ki nan ke patia ke sei ta sali e otro yuana ya banda ke kiko. Ke men di. Ta p'esei nos ta tin nos hende i ta kosnan chikitu ku por bai skol, mini proyektonan kaminda nos por konta nos muchanan den nos mesun historia i laga nan un e ròl tambe. I nos tabata un atienda masha hopi mes na mucha. Awor aki ya bo no por bisa e mucha bai un atienda mas, bo bin app nan si di tienda wak kon bo por haña nan ta kumpra kos den tienda pasobra e tipo di weganan ku tin awor ki ta straño, pero skol si bo por put'é. Bo por buta un curriculo di un tienda. Nos a tin sen glas, sen papel. Nos mes ta traha sen. Nos mes tabata tin nos tiendanan. Nos tabata cumpra y bende. Dus mi a mira mi mi grandinan haci coy. Mi mamanan tur a lanta bende prome bende do ice cream den Rincon. Julio Abraham nan kita trece Bakoe ijs cream pe 18 aña ma ta tien bai ni Aruba te pe konse mi ta te no sa leu den Wesilon mi a bai na ya. Ah bon. Pero pa mi bisa ku e hendenan nan tabata bira nan tabata bende nan ta bisa lora man bèrdat e tabata mane noche papia ayera i awe ta pa nesesidat den e kas pero ora ku bo ke bira un empresario anto e kos ku mi keda tende kada bia ta bo no ta bira mionario kuné Boneiru por bira mionario si Hulanda Komparativamente, kompará ku Boneiru, manera un punt den Karibe, Hulanda un punt kompará ku paisnan grandi, pero tòg den lista di paisnan multimionario paso nan a traha un flauwekul, anto nan a buska un merkado mas grandi, anto nan ta bent'é riba dje. Dus nan merkado no ta mará na nan grensnan, nan ta èkspòrt, anto nos tambe por èkspòrt. Nos por. Anto nos tin mucho mas posibilidad pa haci awor aki den Europa, Sigur, den sigur. Hulanda. Y nos tin, No? nos tin un Feliz mercado atardi. gran, nos tin un mercado grandi den Suramérica. Pero mi ke dun'é un gemoedsrust. Bida a siña mi cu t'e conocemento di e wela di diesocho noventa y sinku ke ta tin meimei su oreanan, desde su sintí, pasobra e ta bai scol, ta e Nan a pone den buki ku el a bin siña den Regenboog. Exactamente, pasobra ta e cambionan di ey ta e cifranan, manera e señor a bisa indeed, cu ta e mesun som ey cu ta tin den cabes, e e sa precies cuanto e tin cu paga, cuanto kico, keseynan, e El a mesun conte un cos. hende, un hende a pone den buki, el a bira. El a bira riba papel den Sí, ami buki. semper m'a keda riba esey, esey cu mi amigo dokter Roy Heerenveen. Ora mi a bai su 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 praktijk el a kai bira dokter, anto su potret patras di su stul tabatin un shaman, es un tovenaar di Surnam, so di Surnam e ta. Anto mi di kuné, ki bo ta hasi ke koi? Anto e di kuné, ta loke homber ta sa, mi a bai siña na universiteit pa bira dokter oye. Sí. Nos e ta curandero, nos tambe ta ta tin curandero, nos tin. Pero te loke curandero ta sa nan hinca den buki na yerba kiko hinke den pildora cu nos ta bende na botica no mete cumpra ese cachi. Ok Shahaira bo bo satisfaccion ta mester bo welo ta e a traha e buki som cu bo haya na scol cu te a traha e ex cu e cu z cu tin na schoolgemeenschap. So loke ta tin den su cabes un sabia pone den buki. Anto bira hasi negoshi ku ne tambe pa kolo. Exactamente. By the way, sa bira empresario. Ah, si. Bon, ki mensahe nos ta bai clausura, ki mensahe bo tin pa tur e hoben esnan? Bunita storia trouwens ku el a trese di kon empresario facil tabata kuminsá. Tur soño ta posibel. Esei ta kuminsá. Nada imposi, nada no ta imposibel. Tur kos ta posibel. For di kualke soño chikí ku bo tin, e por krese i bira un algu grandi mañan Dios ke. Tin pasenshi den bo kresementu i si mi ku duna tips na e parti di fiansa, kontrolá bo budget, analis'é tantu pa negoshi komo hendenan personal. No skibi anfi luna ki mi tin ku paga e konaki so anto despues mi no ta bai wak e bèk. Keda analis'é. Bo ta ku hasi kompras, no bai ku kompras den bo kabes pasobra bo ta kumpra kos ku bo mas kos ku loke bo a pinta pa kumpra. Bai ku un lista di kompras. Mi ta bai puntra bo sera kos ka dal mi kabesa oki. Antes tur hende mi tata bo tata tambe kisas otronan tabata wordo paga of pa dia of pa siman prome ku nan a siña paga nos pa luna. Mi tin e impreshon. Atrobe mes bai bek mes ku ke wela ku Shaira papia riba dje, di nan ta haña nan sèn pa dia, sèn pa siman, no ta tin tramente debe. No, pasobra bo ta warda, bo ta bisa mi tin den mañan, mi ta kobra esei mañan, mi ta hasié mañan. Awor aki nan ta kobra dia 31, ban bisa ku ta laatste werkdag nan ta kobra, pero fe dia dies nan ta bashí, dus nan ta biba riba debe di dia diesun te dia 30. Pasobra si mi diu compara antes of tin bia bo tin cu tin control riba bo budget. Anto awor aki dor cu e mundo ta hopi bo mester tin cos pa bo conta, resalta, cada bia ta bin cos nobo. E ta un challenge pa mantene bo budget pasobra por ehempel na scol bo ta haña hopi seca hobennan dicon e tin iPhone anto ami no. Mamanan tin bia ta hasi purá purá, ah no mi yu bo tin ku bai kuné, tin ku bai ku koi mark. Planié den bo budget, tin ègt hopi kontròl i i e no ta fásil pa niun hende, pero sí kueda kontrolá bo budget. Anto ègt na momento ku bo sinti ku bo no por, wanta hasié otro bia. Pero mi ta pone, mi ta kohe un otro profeshon, un piskadó ta gana sèn pa dia. E piska ta gana sèn. Sí. Pero e meneer ei ta budgeteer masha bon mes e tin su cas grandi mas grandi e meneer dia ke bai ku vakansia ta bisti dal su kok ta bisti su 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 karson balon nechi su sombrero ta bai enter dia den den siman bo ta mira e lomba su nupia abou kanti awa dus mi pregunta ta un ta mundu sistema di mundu a stroba nos di siña budgeteer pasobra si mi taxa berdad ku ami ta gana 30 dollar mi ta gast'e toh. E ta p'esei nos ta manera pa bisa ora te ta importante pa trese fo'i na skol fo'i chikitu di ariba. Pa siñ'é, manera el a bisa kuminsá siña muchanan. Fo'i trempan. Bende kumpra. Eksaktamente. Bo tin algun proyekto si ku tin na Bonaire, Lito por ehèmpel segun mi. Si, FCB basta sa pone esei, nan sa pone entrepreneurship, young entrepreneurship tambe, ferianan keseinan, KVK tambe sa hasiel. Si, i bo tin credits tambe. Tambe ta hasi, si, eksaktamente. Dus nos tin un. Nos ta bisa un renacimiento awor aki den nos den nos comunidad cu por den tempo por haci nos fuerte comercialmente. Exactamente. Nos ta lanta cu comerciantenan fuerte, duro, di manera Shaira a bisa kisas e ora si bira milonario. So bo ta produci pa Bonaire so, bo tin henter Sur America como como mercado, bo tin henter Europa. Exactamente. Ok. Danki cu bo ta acerca nos. Un placer. Bo a bisa des ta mi ta content di conoce bo, mi ta content spera cu bo ta keda duna aporte den bo profesion como negoshi, pero toch yuda otro tambe haci negoshi. Sigur cu si, nos tin basta un par di plan, si nan kier nan por sigui nos Facebook Bella Roots Consulting, nos tin basta planesnan di budgeting cu financianan y startups pa otro aña. E no ta anuncia ainda pero follow e anto bo ta mira nan ta bini. Nan ta bini den cu bo por sigui nan. Exactamente. Un biaha mas danki, tur kos bon, felis dia sobrá. Igualmente. I shoran te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.